Yohane faza 1, ayati si 4. Ya. Manö ita moroi ba Buku Zinunö nomor 244, nisuno Lowalangi. Umaga hulö madalane dödö Zo'aya ita, tödö Keriso Yesu. Umaga hulö madalane dödö Zo'aya ya'ita, tödö Keriso Yesu. He Ono Lowalangida, ndra'ugö dödö zalaŵa, sami'a hai tödögu. Sökhi, sökhi nomo adua ngebua dödöu khögu. Oi wa khöma. Taroma li Lowalangi nibaso salahi goroisa khöda, sihalö moroi ba zura Yesaya faza 62 ayati 1, imane taroma li Lowalangi. Börö Ziona andrö wa lö ubaso wehede, ba börö Yerusalema wa lö ahono ndra'odo, irege alua zatulö andrö khöra hulö haga, ba irege alua wangorifi ira hulö zulu si hola-hola. Irugi da'ö daroma li Lowalangi, khö Keriso Yesu ba lö te'alado. Keriso Yesu ba lö te'alado. No ifa'ö dosa ba wa'omasi. U'o'ö fefu sazomasi Yesu. Ibege Ya'amati khö Lowalangi Ama si lö ambö fa'abölö, soroi banua si yaŵa awö danö. Ya'amati khö Yesu Keriso So'aya ya'ita, Ono Lowalangi si samösa nitema ninania Maria geheha-Nia Möi'ö. Ono ma'alahadö Ia, no mata'udugu Ia ba nibawa Fetero Filato. No teföröfa Ia, mate Ia ba lakoro. No möi Ia ba mbanua ni'ato. No maoso Ia moroi ba zi mate me töi tödö ngaluo. No manahae Ia möi ba zorugo. Dumadao ba gamögölö Lowalangi Ama si lö ambö fa'abölö. I'otarai da'ö mangawuli dania, ba wanguhukunia sauri awö zi mate. Ya'o mamati gea nimunia, ba ofati sambua mbanua nimunia, fefunia Keriso, ba fa'awösa ba niha nimunia, ba fangefa horö, ba femaoso mboto zi mate, ba fa'auri si lö aetu. Ya'ahowu. Manunö ita moroi ba Buku Zinunö nomoro 29, lala note Masuno'ö Yehowa. Hosi'ana Keriso mangawuli ba Ziona. Taroma Lowalangi nibaso föna huhuo si dua, nihalö ba zura Sura Zinunö 126, ayati 1 irugi 6. Sura Zinunö 126, ayati 1 irugi 6, imane taroma li Lowalangi. Sinunö ba we'amöi misi yaŵa. Me i'ohe mangawuli Yehowa zangawuli andrö banua Ziona, ba no hulö yangiti ita. Fahöna ba ngawara wa'iki, ba fahöna ba lelama lualua wa'omuso dödö. Ba lamane niha baero, "Sebua nilau Yehowa khöra," ya'ia, "Sebua nilau Yehowa khöda ba omuso dödöda." He Yehowa, ohe mangawuli ni'oloi'ö andrö, si mane na öfuli öfo'i danö mbombo ba danö si rayo. Segege ba wanaru, ba ma'i'igi dania ba wamati. Mege ia na möi ia molohe ba danö tanömö andrö, ba na mangawuli, na manao bua nowi ia, ba ma'igi'igi. Irugi da'ö daroma li Lowalangi, mangandrö ita.